tere äärmiselt puuduta mind saate vaatajad ja tere Maria Agnes. Tere. Kuidas ma ütlen nüüd siis? Iluspetsialistid või? Jah. Iluinimesed või kuidas ma peaks teid tituleerima? Kõik sobib. Kõik sobib. Ja, iluekspert, väga hea. Hakkame rääkima ilueksperdid ja nendel on jõudnud siis kaante vahele selline tore raamatuke Ilu pole number. Mingi ostke poest ja selles raamatus ma kohe erutatult loen natukene ette, millest me täna ka kindlasti räägime, on siis keha nooruslikkuse ja saleduse säilitamisest. Siis me räägime kindlasti, millest ma tahaks rääkida. Sina tahtsid rääkida ilusüstidest ja teistest nendest invasiivsetest protseduuridest, ohtudest just. Nende pikaajalisest mõjust otse ja ausalt. Okei. Sellest tahaks rääkida ja siis tahaks, ma ei tea, millegi pärast ma tahaks rääkida ka kohe, ma otsin selle toreda lehekülje siit üles teipimisest, sellepärast, et see tekitas peale seda, kui ma käisin, teipimine on siin, käisin siis Ringvaates ja Reikopiga rääkisime teipimisest, ka tema käis teipimist kusjuures proovimas ja mina kõndisin ringi mitu nädalat, tänapäeval on nii lahe, saad efektsed teibid panna, värvilised on ju, et nad on osa nagu sinu siis outfitist ja käisin ringi ja see ärritas paljusid inimesi, aga eriti ärritas see ilusüstide tegijaid. Et äkki te oskate seletada, miks, sest mul jäi kuidagi nendest kommentaaridest selline tunne, justkui teipimine võtaks ilusüstijatelt töö ära. Võib see olla nii või? Jah, teatud mõttes kindlasti, et teibiga me saame samamoodi lihaseid lõdvestada ja tõsta, liftida siis. Ja teipimine on hästi tehniline, nii et kindlasti soovitan seda õppida, sest et me peame teadma, mis suunas see lihas liigub ja siis me peame teadma, kuidas me selle teibi täpselt kleebime. Meie raamatus on ka mõned aplikatsioonid, aga see on selline hästi täppistöö. Ja tehniliselt on see natuke nagu tööõpetuse tund, et sa lõikad, mõõdad enda näol. Et see vist päris nii ei ole, et ma võtan nüüd need teibid. Kas ma võin võtta ka need sporditeibid ja nendest välja lõigata? Vaadake, et kui on siin käevigastused ja asjad. Tegelikult see tehnika tulebki näole kehalt, et füsioterapeudid on seda kasutanud 10 aastaid seljale ja igasugused valud ja ka näiteks raseduse puhul kõhu toetamiseks, mis on super täiesti. Et põhimõtteliselt küll, aga on ka spetsiaalsed näoteibid ja kindlasti ma soovitan osta mingi sellise nii-öelda kinnitatud brändi toodet, seal on just see liimi teema, et ta ei tuleks kuskilt Aasiast ja see liim ei oleks mingi hästi keemiline. Ja siis võib alustada testida rahulikult käe peal, vaadata, mis ta teeb, paari tunniga, tund aega näiteks hoida peal ja kui on hea tunne, siis võib panna näole. Et ja teip on selline asi, mida saab kasutada ka näiteks koos nende ilusüstidega, see on üks väheseid asju, sellepärast, et seal tekivad igasugused tursed ja teemad. Et siis saab neid leevendada teipidega ja teibid töötavad meie jaoks niimoodi, et me ise nii-öelda midagi ei tee. Et me ei pea ise võimlema või masseerima. Me paneme need teibid peale, teeme kodus midagi muud, töötame näiteks arvutis ja teip samal ajal toimib. Laisa inimese iluhooldus. Ja mina olen täiesti nagu karp on lahti, sest et ma ei tea mitte midagi sellest. No palun väga. Sellega on üks oht, nagu sa veel ütled, et sa pead seda õigesti tegema. Kui sa teed seda lohakalt, siis see võib olla vastupidine tulemus, sellepärast tekitab kortse juurde. Näiteks üks asi, mida mina üldse alguses ei teadnud, oli see, et seda teipi tuleb nagu lõigata pikkupidi. Et kui sa lõikad teda nagu laiupidi, ütleme, mida tahaks teha, eks ole just. No jah, et mõtled, et nagu, et vahet ei ole, et ma hoian võib-olla seda teipi nagu kokku või mis iganes. Et ma saan siit ju ka hea nagu selle tüki, aga sa pead nagu arvestama sellega, et siis ta nagu venitab seda nahka sul nagu vales suunas. Et sa pead alati nagu lõikama õiges suunas, et see pikkupidi niimoodi. Okei, seda on väga hea teada. Sina kohe loe seda hoolega ja teibi ennast ja siis mingi 10 saate pärast me võime vaadata tulemust. Paneme pildid enne ja pärast. Ja. See oleks hästi põnev. Aga kuna Sirje on nii erutatud nendest ilusüstidest, mida sa ei ole teinud, on ju?
keegi ei ütle midagi. Siis räägime sellest otse ja ausalt siis, et me räägime ilusüstidest võib-olla vähe julgeme rääkida, täna rohkem, see ei ole häbiasi enam, aga räägime ikkagi nendest ohtudest natukene. Mind tõesti see erutab, sest et me tegime iluhoolikutega ka vestlusõhtu ja Reet, minu siis sõbranna, kes on meikar, rääkis seal päris karme lugusid, ta julges rääkida, kuna tema läbib hästi palju ka arstidega ja siis nende arstidega ka, kes pärast korrigeerivad mingeid jubedusi, mis on juhtunud. Ja ta julges välja rääkida meie vestlusõhtul mõned asjad, mis on peesse läinud ja kõige koledamad asjad olid see, et kui need süstid on tehtud valesti, sa võid jääda lausa pimedaks. Ja sellest tuli nii õudne plahvatus jällegi selle ilusüstide kuningannalt loomulikult, sest see oli kivi tema kapsaaeda. Aga Reedu pareeris seda nagu väga hästi minu meelest. Ta ütles, miks me kardame rääkida nendest ohtudest. Nendest tuleb rääkida, et sa ei läheks võib-olla mõne nurgataguse tegija juurde ja või sa ei oleks, et sa ei liialdaks sellega või et sa ei oled kärsitu, et sa tahad hästi palju ja nii edasi ja nii edasi. Et sellest nagu ei juleta rääkida, see on nagu tabu teema ja inimene, kes julges sellest nagu ausalt rääkida, et ta sai tõesti solgiämbriga nagu vastu pead. See oli kurb, et mina nagu poleks oodanud teise poole spetsialistilt sellist reageeringut, sest minu meelest tuleb nii poolt kui vastu nendest asjadest rääkida. Et räägime palun sellest on räägitud nii vähe, eks me nüüd saame ka tohlaka kirja nagunii, aga alustame sellest, mis siis on, täna on ilusüstide tegemine, ma ei tea, nagu vahel saiakese söömine on ju. Päris iga päev sa seda ei tee, aga vahel ikka. Et mis seal on siis need kõige olulisemad asjad, mida tuleks tähele panna? Kõigepealt see, et inimene on biomaterjal, et me kunagi ei tea, kuidas ta täpselt reageerib. Ja seda ei tea ka kõige parem kirurg, ütleme maailmas või mingi tegija, tipptegija. Ja siis ongi see, et me esiteks on organism tervik, kõik need ringlused, vere ja lümfiringlus ja kõik koed, nad on omavahel seotud. Ja kui me paneme neid selliseid kunstlikke materjale sinna sisse, siis toimub reaktsioon. Et esiteks, nagu öeldakse, need täitesüstid, mis on siis hüalaroonhappega, et hüalaroonhappe on meie kehas ka, et see on nii-öelda see loomulik materjal, aga tegelikult seal on ju sees lisaained, mis teevad selle asja kehale vastuvõetavaks ja need lisaained on tegelikult hästi kahjulikud. Et see ei ole ju puhas hüalaroonhappe, mida me süstime niimoodi lihtsalt. Et kui see oleks puhas, siis see oleks okei. No kui see oleks puhas, siis see oleks parem, jah. Aga miks me ei pane siis seda puhast? No sellepärast, et keha ei võta vastu, jah. Et seal on need lisaained, neid saab kõiki guugeldada, siis saate ka küsida sellelt tegijalt, on ju, et mida sinna on lisatud, see on selline kokteil alati. Aga tänapäeval nad ei ole võimelised veel neid täiteaineid niimoodi tegema, et see oleks väga puhas. Et see on nagu üks asi, siis hüalaroonhappele esineb ka allergiat, üldiselt öeldakse, et teha pigem suuremates kohtades, kus on haigla lähedal, et siis võib tekkida see hingamisraskus, turse võib tekkida. Ja eriti, kui on hüalaroonhappe näiteks segatud kaltsiumiga, mida enam eriti ei tehta, siis on ained, need vastusüstid, mis siis võtavad kohe selle reaktsiooni maha, aga kui ta on segatud mingite asjadega, siis see ei reageeri ja see on niisugune hästi tehniline asi, sellepärast ju inimesed kirjutavadki alla nendele paberitele ka alguses, et kui midagi juhtub, siis nad võtavad vastutuse. Aga kuidas see ikkagi sa juhtud, et inimene pimedaks ja ei oskad sa sellele? See on tegelikult nagu ka see, et kui see arst või see spetsialist nagu süstib seda, siis ta tegelikult ju, see võib minna valesse kohta, see võib minna veresoonde või see võib minna nagu sellisesse nagu kanalisse, mis on siis ühendatud võib-olla nagu silmadega, eks ju. Ja kui see nagu juhtub, siis põhimõtteliselt nagu tulemus ongi nagu see, et inimene ei näe enam. Et ja sellised asjad, et
et noh, see ilusüstide maailm või see ilusüstid on noh, hästi suur selline business või tänapäeval ja seda võetakse kuidagi nagu, see on muutunud nagu nii normaalseks või tavaliseks, et tegelikult mulle nagu tundub, et paljud isegi nagu juba on kaotanud nagu ettekujutuse, et milline siis tegelikult see 30 või 40 pluss naine nagu tegelikult välja näeb. Et aga noh, meie nagu usume seda, et kui sa teed, siis sa peaksid nagu teadma, et tee nagu teadlikult, et sa tead nagu neid riske ja siis noh, kui sa siiski nagu arvad, et sa tahad seda teha, siis võta see nagu risk, aga hästi palju on just nagu jah seda, et nagu usutakse, et nad on hästi nagu süütud või no seda on üritatud meile nagu sisse süstida, et see on okei, sest et kui nii paljud teevad ja nad on täiesti, noh, enamus nendest on täiesti okei, noh, mõned, siin on ju maitse küsimus, lihtsalt mõned on nagu üle süstinud ennast, et noh, siin kohal ilu üle võib ju vaielda, on ju, aga et põhimõtteliselt, kui midagi ei juhtu ja kui need, kellega on juhtunud, kusjuures nad ei julge rääkida seda. Ja muidugi, sest et sinna tuleb see häbifaktor, et ma tegin sellise otsuse, nüüd minuga juhtus niimoodi ja noh, et ta on nagu piinlik, mis on ju täitsa ka nagu inimlikult ju mõistetav. Just. Ja ma saan ka aru nendest tegijatest, kes lähevad nii kohutavalt marru, sest see on ju nende justkui leivalauale trügimine, et nad jäävad oma tükikesest leivast ilma, kui nüüd inimesed oleks ära hirmutatud justkui. Aga noh, selle... Ja siis muidugi tulevad mängu ka nagu sellised asjad, et ütleme see hüaluroonhape, et ta on ikkagi nagu täiteaine, aga mis siis ütleme, kui meie nagu räägime hästi palju nagu lümfi olulisusest, et kuidas see nagu jookseb meil kehas, kui oluline on see, et ta jookseb nagu ilma takistusteta on ju terves kehas ja kui me siis süstime nagu selle täiteaine, siis ta on nagu, istub nagu mingi kott keset liiklust, eks ju, mille ümbert siis peavad need autod niimoodi manööverdama, et nagu sama asi on siis meil siin nagu näos, et see täiteaine on siin nagu ees, mille sealt ümbert siis peab kuidagi see lümf nagu manageerima. Et see on nagu veel ka nagu see asi ja kui me räägime botoxist, siis on muidugi noh, et kui sa ühte lihast oma näos nagu kasutada ei saa, eks ju, siis see momentaalselt paneb suurema koormuse mingitele teistele lihastele kuskile, mis hakkavad siis nagu topelt nagu tööd tegema või sul tekivad nagu kortsud kuhugi, kus noh, võib-olla muidu ei oleks nagu tekkinud. Noh, nagu selline ka. Ja noh, mis mind nagu tegelikult ka kõige rohkem paneb muretsema on see, et botoxid teevad jumalast noored naised. Ja hästi noored on. Mulle 25 hakkavad juba tegema. Et see on nagu selle, noh, nende süstitegijate selline nagu argument, et see on siis preventatiivne, et siis sul ei tekigi need kortsud, on ju. Aga ütleme nüüd niimoodi, et sa hakkad tegema 20+, hakkad tegema seda botoxi süsti ja sa noh, teedki neid aastaid, siis see lihas on sul põhimõtteliselt kogu aeg nagu kasutamata. Halvatud. Ja mis juhtub lihasega, mida sa ei kasuta, no see hakkab ju degenereeruma, jah. Täitsa õudne, sellest ei räägita üldse ja noored laksavad ja nendel on ju omad iidolid, kes on eeskujudeks sadade tuhandete jälgijatega ja see on veel ekstra business nagu. Ja jällegi mitte ei ole ühtegi julget, kes oleks tulnud vastu ja rääkinud siis täiesti ausalt, et see ei ole okei ja eriti noortele inimestele see ei ole okei. No see vale arusaam on ka, mida nad ise tihti ütlevad, ma ei hakka siin praegu neid nimesid nimetama, saan jälle vastu päid jalgu, et ma olen küsinud seda nendelt ja nad ütlevad, et aga see lahtub või lahustub ju ära, et need, kes on neid huuli, eks ole, siis süstinud sinna, kusjuures ei panda botoxit, on ju, et see on selge, just, et täitesüstid ja siis ja nii edasi, et need ju lahustuvad ära. No mis jutt see nüüd siis on, et
lahustuvad nad ära, kuhu nad sealt kaovad, tulevad välja siis kuskilt otsast või? No vaata, sellega on ka jah see, et tegelikult ei tea, üks asi on, et ei tea ja mina olen väga palju käinud koolitustel, kus on inimesed, kes on käinud paljudel lahkamistel ja kes koolitavad ka neid nii-öelda esteetilise meditsiini spetsialiste. Ja nad ütlevad, et tegelikult ei kao need asjad kuhugi, et näiteks nagu need niidid, nad ütlevad, et need niidid, mis siis liftivad neid põsesarnu, et need on nagu biolagundavad ja kui nad teevad lahkamisi, siis kõik need niidid on sees inimestel põskedel. Et ei tea. Et nad ei sulandu ära. Nad ei sulandu ära ja huule süstimisega on see, et ilmselgelt huulenahk on väga õrn ja väga õhuke ja ta venitab selle huule välja, et selles mõttes ja siis sa pead kogu aeg nagu juurde tegema. Pead juurde tegema, siis nad lähevadki hästi suureks ja siis tekib see nii-öelda see pardifenomen profiilis on ju, et kui need huulud on sellised. Aga tänapäeval, kas nad ei tõstavad mingi imeasjaga, nad isegi ei süsti enam nii palju, et millegipärast tõstetakse see huul niimoodi, et näeks suurem välja, tõstetakse siia nina alla, ma ise kutsun seda viineriteks on ju, et mis asi see veel on, see on mida ma ei ole kursist kõigega, mind saadeti kohe Kokele, me tegime jällegi mingit vestlusõhtut, mina räägin ja kui pannakse aga täite neid süste on ju huulda, mis loll, noored naised räägivad mulle vastu, et ei, neid tõstetakse siia nina alla, siit seest väljapoole ja siis ta näeb nagu suurem välja, Jeesus Kristus, ma ei tea pooli asju on ju. Et sellised hämmastavad asjad nüüd. Aga on siis mingi, ja seda oleks ka tahtnud kindlasti küsida, et seda on ka möönnud ilusüstijad ise vist, et sa teed ja ühel hetkel nad enam ei mõjugi, et sa pead tihedamini hakkama tegema. Mis asi see nagu on, et vaatad, mõtled küll, et algul öeldakse, et kui sa teed endale mingid süstid, siis aasta on nagu muretu ja varem räägiti isegi 3 aastast. Aga siis inimesed, kes on teinud seda, ise räägivad, Reedu, tema nime ma võin siin igal pool kasutada, tema on kõik asjad järgi proovinud, on ju. Ta ei häbene seda, ta ütles, et mis tema ühel hetkel avastas, oli see, et lihtsalt sa hakkad tihedamini hoopis tegema, vastupidi. Ja mina arvan, et tegelikult see on nagu see, et inimene harjub. Ta nagu harjub selle lukiga ära, eks ju, ja siis ta mõtleb, et aga äkki nagu kohendaks natuke veel või... et sa jääd natuke ilu pimedaks natuke. Nagu anorektik, vaata peeglisse ütleb, ma olen paks. Just, et ta nagu see reaalsus taju natukene nagu kaob ära, et ta teeb omale need pruntishuuled, aga siis tekib nagu see, aga äkki nad võiks ikkagi veel olla lopsakamad või nagu see on üks siuke nagu fenomen, ma arvan, mis seal on. Aga miks, ja sellele teie kindlasti ei oska vastata, aga mis on minu põhiküsimus on alati see, kui ma näen, et sõbrannal on midagi peesse läinud ja hakkab veel minemas, ma näen, et tal on juba mingid plaanid, siis ma ütlen talle, ma päriselt ütlen talle, kuule, please, võta 2 sammu tagasi, rahune maha natukeseks ajaks, ära kohe tee, et mulle tundub, sa ütled viisakalt, sa ei ütled, issand, juba sa näed välja nagu nõid, vaid lihtsalt ütled, et palun, et oota natukene, et sul veel ei ole vaja, et see on okei, mis sul praegu on, et või sellised asjad, aga ma ei saa aru, tegelikult ei öelda, sõbrannad oma vahel nad ju räägivad, aga nad ei räägi asjadest. Ja siis ma mõtlen, kas nad on pimedad või sul tekib see, et mõnda inimest ma tõesti vaatan, ta on juba ära teinud kõik need asjad ja mul on tema pärast piinlik. Ja ma ei julge ta, ma ei taha ta tuju rikkuda, sest mul hakkab isegi nagu kurb. Ja tegelikult mina arvan, et see peaks olema nagu see tegija, kes ütleb, et ma ei tee sulle enam, et aga see ütleb, et ma lähen teise tegija. Aga tal on, ja see teine tegija võiks nagu samamoodi öelda, et see nagu see tulemus, mis sul on, ei lähe nagu paremaks, et ei ole vaja üle teha. Aga siis ongi see, et kas ma tahan oma kassasse nagu seda summat, on ju. Või siis annan kellegi teisele selle raha, et ta läheb teeb nagu nii. Mina ütleks, et alustada naturaalsetest tehnikatest, et igasugused facialistid, nad teevad nagu super hästi, ka kellegi juurde minna, proovida seda, üles ehitada, vaadata, mis saab ja siis vaadata, kas ma lähen teen veel.
et selles mõttes minul on väga palju kliente, kes on teinud ja kes enam ei tee ja kes mõtlevad ja nii edasi, et noh, esiteks saab kombineerida, sest et siis on koed nagunii tervemad ja nad on nagu rohkem elus, see on neile igal juhul hea. Ja teiseks saab ka nagu muuta ja ära jätta ja kõik sellised asjad, et noh, mingit muud alternatiivi otsida võib-olla. No tänapäeval on hästi popp, nüüd no me käime massaažis on ju, aga nüüd on tulnud ka see näomassaaž, mille suur fänn ma tõesti olen, praegu tuligi meelde, peangi just minema. Ma käisin mingi vahe isegi iga jumala nädal ja see tulemus oli näha, seda ütlesid mulle mu meikarid, noh, kes mind näevad kogu aeg ja siis nad lakkas ütlema, mida sa tegid nagu. Ehk siis mu nägu oli saanud trenni. Et mina soovitan seda küll, see on parim asi üldse nagu. Ja sa noh, päriselt ka tunned, kuidas sul hakkab kõik tööle. Mitte ainult näos, vaid igal pool mujal ka. Et sellest nii palju varem ei räägitud, seda isegi võib-olla ei tehtud. Ja Eestis eriti võib-olla see on nagu praegune trend. Et pigem oli siis, et kui käidi kosmeetiku juures, eks ole, et siis tehti ja mätsiti ja tehti sulle neid näomaske ja kreemid olid seal olulised ja mida iga näo puhastamine ja nii edasi. Aga see trenn on hoopis teine teema. No kas ma saan nüüd, noh, ütlen ausalt, kõik need asjad maksavad, ostan vähem süüa, aga pigem lähen sinna, on ju. Aga kas ma võin ka ise teha neid asju, et kas teie raamat on natukene nüüd siis ongi justkui selline väike piibel ühendunud sellele, et kui sa ei taha väga palju raha kulutada spetsialistide peale, et tegelikult sa saaksid ka ise hakkama. Absoluutselt. Tegelikult me tahamegi nagu selle raamatuga kummutada nagu selle müüdi. Esiteks, noh, nagu pealkirigi ütleb, ilu pole number, et millegipärast kipume arvame, et ilus on noor. Ja kui sa noor enam ei ole, siis sa pead olema vähemalt rikas, et seda noorust osta. et meie nagu tahame selle raamatuga kummutada nagu selle müüdi ja tegelikult ilus võib olla igas vanuses, oled sa 50, 60, 70, 80, kui sa hoolitsed nagu enda eest, eks ju, ja see ei nõua tegelikult mingeid suuri investeeringuid, see nõuab ainult pühendumist. See nõuab aega, aga aeg on ressurss. Ja seda selles mõttes küll, et sa pead pühenduma endale igapäevaselt. Et see ei ole nagu niimoodi, et ma teen üks kord nädalas. Aga kui see saab sulle nagu harjumuseks, no me kõik ju peseme hambaid, eks ju, hommikul või peseme juukseid või noh, mida iganes. Et see mingi aeg on võib-olla harjumatu, kui sa ei ole seda nagu varem teinud. Aga näiteks noh, mul on see aeg nagu hommikul, noh niikuinii ma ärkan kas või pool tundi varem või kas või tund aega varem. Ma mediteerin, siis ma teen oma näoharjutused ja see on kuidagi saanud nagu nii omaseks mulle. Ja kui sa hakkad nägema nagu tulemust, siis on nagu see, et noh, ma tahangi teha, et see on nagu omaette siuke motiveeriv. Sa ei julge pooleli jätta lihtsalt. Just. Päevi ausalt. Et mis siis veel juhtub nagu? Okei. Ja see pole raske selles mõttes, et see lisaks veel ei ole raske, kui sul on need nipid nagu selged. Jah, siis need ei ole üldse mingid keerulised nipid. Aga mis sa teed hommikul siis näiteks? Ja mis need on must have, mis on su lemmikud? Mis on mu lemmikud? Mina teen selliseid nagu näolihase harjutusi. Siis kui ma kannan peale oma neid näohooldustooteid, siis ma alati teen seda massaaži. Jälgin neid lümfide suundi. See on üks asi. Ja siis ma töötan lihastega, jaa. Liigutad lihtsalt siis? Jaa, no seda on selles mõttes nagu raske selgitada muidugi niimoodi siin, et kuidas seda teha, aga selleks ma soovitan ikkagi valida endale õpetaja ja näiteks liituda mingi grupiga, noh, Mari ka õpetab tööd näolihastega, on ju, et ja siis harjutada nagu juhendamisel. Nagu mingi alguses aeg, sa nagu võtad personaaltreeneri, eks ole, kui sa käid trennis. Et sa saad need nipid nagu selgeks ja kui sul on see kava olemas, siis sa saad täiesti nagu jätkata iseseisvalt. Et nii tegin mina ka. Et alguses ikkagi nagu õppisin juhendajaga ja nüüd ma teen iseseisvalt. Ja kaua sul läheb selleks hommikul? Ütleme kuskil 10-15 minutit. Et sa saad või 20 minutit, et see nagu oleneb, kui kiire mul on.
et ja muidugi, kui on ülikiire, siis ma neid lihasharjutusi ei tee, siis ma teen ainult, see on alati see, et kui ma kannan nagu neid näohooldustooteid, siis ma teen seda massaaži, et lihtsalt elavdada seda nagu vereringet ja panna lümf käima. Ja tegelikult see on nagu midagi, mis ma ei tee ainult näol, vaid nagu kogu kehal, jah. Et tegelikult, kui sa tahad endale säravat nähka ja head väljanägemist, siis see ongi kogu keha töö, et see kunagi ei piirdu nagu ainult näoga. Sa võid alustada kehast ja tulemus on kohe näos isegi, et isegi kui sa nägu ei tee. Kui keha väga hästi toimib, siis on kõik juba näos korras põhimõtteliselt. Sest peab nagu arvestama sellega, et kust saab meie nägu või nahk nagu toitaineid. Ta saab ikkagi ju siit. See tuleb kõik siit läbi kaela, tuleb ülesse, et nagu see kaela masseerimine hästi oluline, siit dekoltee, et sa paned siit nagu vere käima ja sest siin on nagu need kanalid, mis toovad seda toitaine rikast verd näkku. Kael on sild keha ja näo vahel, viib siit edasi-tagasi. Okei. Jah, et ei ole nii, et meil siin kõik lõpeb selle koha peal ära, paneme riided selga ja siis ülejäänud ei ole nagu näha, et see on hästi huvitav. Ja siiamaani on osad ilutöötajad, mind väga hämmastab see, et sa lähed kas näo siis hooldusesse või kuhugi ja nad ikka teevad kuhugi siiamaani. Ja nüüd täna vanasti ma ei julgenud seda öelda. Ja ma ütlen, et see ei ole okei. Sa pead vähemalt dekolt rindadeni tegema, et see on kõik see ja siis sa näed, mis on professionaali ja sellise niisama tegija vahe. Professionaal tegelikult tõmbab sind isegi niimoodi siiamaani välja kõik asjad ja ta ei pane sulle pooleks tunniks lihtsalt maski näkku, vaid samal ajal ta tegeleb su muude kehaosadega, masseerib su käsi ja teeb kõike muude. Just, et see on see vahe on siin hoomatav, et ärge olge nõus sellise asjaga, et te lähete näohooldusesse ja siis see lõpeb siin lõua all täpselt ära. Aga ju pakutakse, ma arvan, et pakutakse ju, et nägu ja järgmine võimalus on nägu ja dekoltee, et siis sa lihtsalt ostad. Pakutakse niimoodi isegi, et nägu, siis on silmad eraldi, sellest ma ka nagu ei saa aru, sest mul on silmad ju näos ja siis, ma olen neid hinnakirju lihtsalt vaadanud, on ju nägu, silmad on täiesti eraldi, ma mõtlen, et kui ta mul nägu teeb, kas ta jätab siis silmad ümbruse tegemata või siis on dekoltee eraldi, see ei ole fine. Kui sa lähed seda asja juba tegema, pane see, kas sa lähed tegema ainult nägu või? Ei lähe tegelikult, kui sa juba sinna laua peale viskud, siis sa ootad, et sulle tehakse täispakett. Et ma võib-olla ütlen siin nendele ilutegijatele ka, et unustage nüüd need aspektid ära. Nägu tähendab seda, kui sa teed naiste rahvale ikkagi kuni siia ja meeste rahval ka tänapäeval loomulikult, et teed kuni sinnamaani ja mulle Tais näiteks või kuskil sellistes eksootilistes kohtades eriti meeldib, mõnda inimest see häirib muidugi võib-olla, aga kui üks tegeleb su näo ja asjadega, siis teine võib samal ajal su kätega tegeleda või jalgadega, see on väga mõnus, samal ajal pannakse kõik asjad tööle, ei ole mingit aja raiskamist, et nüüd ma istun seal ja teen ainult, ma ei tea, jalamassaaži, milleks, mis see ülejäänud osa passib seal siis. Aga seal on rohkem seda ringlust ka ja massi on rohkem, et me jõuame jälle raha juurde. Et ei ole nii, et meil kosmeetikasalongides istuvad 3 inimest ootavad sind, et saaks siis sind mudida, mis oleks ka suurepärane muidugi. Me ootaksime seda ja minu pärast 4. mudigu kasvõi mul juukseid ja 5. tehku pediküüri samal ajal, see on täiesti fine. Kusjuures nagu pea-nahamassaaž on ülioluline nagu selleks. Ja osad kosmeetikud, kus juures teevad seda lõpetuseks, lähevad sul ikkagi siia, et naised ka ärge öelge, et ma olin ka vanasti siin, ei ära juustesse mine, ma just pesin hommikul pea ära. Bullshit, lase ikkagi täispakett teha. Ja toredad on muidugi need juuksurid, kes teevad automaatselt ka peamassaaži kliendile, et ikkagi, et nõudke ise rohkem kui pakutakse, et see võib alguses keeruline ja ebamugav olla, aga te saate sellest üle. Sellepärast ongi hea ise teada, et mida peaks tegema, kuidas peaks tegema, et siis kui kuskil mujal käia, siis sa ka juba tead, et milline sina oled, milline on sinu tüpaaž, mis sulle sobib, mis sulle ei sobi, oskad küsida nagu.
Kuule, aga enne sa rääkisid vaata sellest, et eestlased on mingi teatava tüpaažiga just, et mingi lümfivärgiga seotud, et lähme kergesti puffi. Et mis asi see on? Meil on erinevad vananemistüübid, see on Vene ühe naise 70ndatel aastatel tehtud klassifikatsioon ja see toimib täiesti 100% inimestest, me saame sinna tüpaažidesse panna ja üks nendest tüpaažidest on siis deformatiivne, mis tähendab, et nii-öelda deformeerub ajaga ja see tähendab, et lümf on hästi tundlik, lümfisüsteemi tuleks pidevalt stimuleerida ja on siis soodumus kaalus nagu nii-öelda paisuda, nagu mingi kukkel või saiake. Ja Eestis meil on, ütleme, enamus naistest, ma ütleks, et isegi minu vaatluse põhjal võib-olla isegi 90% naistest meil on mingil määral seda turse tüüpi sees. Mis tähendab seda, et me peaksime hästi intensiivselt tegelema lümfisüsteemiga igapäevaselt. Ja kuidas seda siis sina selgitasid, kuidas seda siit, aga kuidas seda üldse, kuidas lümf käima saada või mis asi see on üldse? Paljud võib-olla ei tea sedagi, et mis lümfid on või kus need lümfisõlmed asuvad meil? No neid tehnikaid on hästi nagu palju. Ja ma võin ise ka öelda, et ma ei ole nagu, et kes nagu paisub nagu kukkel, aga mul on minu see arhilliuse kand nii-öelda on nagu see, et mul tekivad silmade alla vaata tursed, eriti nagu enne päevi ja mingid sellised või ma ei tea, kuuseis on vale või magasin valesti või mis iganes. Ja siis ma teen et igal hommikul sellise lümfide aktiveerimise seeria, mis siis on tegelikult hästi lihtne ja ma pakun sellega oma perele, eriti oma teismelistele kohutavalt nalja. Aga põhimõtteliselt koputad läbi, eks ju, kõik näed siit, siis ma teen siit kaenla alt. See on praegu kohe koputadki siia kaenla alla, jah? Kaenla auku nagu või? Just, et ma nagu masseerin siit, koputan, masseerin, koputan. Siis on, eks ju, siin meil neid hästi palju neid lümfikanaleid, siis ma masseerin siit, lõua alt, koputan nagu läbi, venitan niimoodi kaela igatepidi ja siis on siin, mis on see? Kubemes või? Jah, kubeme piirkond, eks ju, masseerid siin põlveõndlad. Ja siis ma hüplen kandadel mingi aeg, et see nagu tekitab terves kehas sellise vibratsiooni. Hästi head on igasugused sellised ringid, käte ringitamine. Ja siis on selline veel, et kui sa oled nagu selili, tõstad käed ja jalad kõik nagu õhku ja siis nagu raputad hästi intensiivselt. Et see on nagu siuke hästi lihtne. Ta on ju rääkinud ja kõik naeravad. Ja kõik lapsed naeravad, kõik naersid, aga valu vaadake. Järele tõepoolest. Ei ole kuskilt otsast kukkel. Et siin ei ole naerda midagi tegelikult, et see on... Ei, see on väga nagu mõjus. Ja meie raamatus on ka... Ja meie raamatus on hästi pildiliselt, hästi lihtsalt nagu näidatud, et mida siis täpsemalt teha ja kuidas see nagu välja näeb, et igaüks nagu saab teha. Ja see on tõesti nagu lihtne, see ei ole üldse mingi tuumateadus. Jah. Aga see vananemistüüp siis ongi nagu eestlasele omane ja ütleme, jaapanlased on hoopis teistsugused, prantslannad on hoopis teistsugused. Jah, see on Eesti ja Ida-Euroopa, ma ütleksin, et kui me näeme, meie tunneme ka, ütleme, venelase või ukrainlase kuskil rannas kohe ära, eks. Et me oleme ikkagi sellist ühte tüpaaži ja neid vananemistüüpe on jah, näiteks prantslannad ja itaallannad on pigem on vananemistüüp, mis on väsinud vananemistüüp. Need on need naised, kes eriti ajas ei muutu. Et neil lihtsalt lähevad tavaliselt silmanurgad kukuvad natuke alla, need huuled või siit nagu natukene kukub midagi alla, aga üldse neil on niisugused mikromuutused. Et nad on ka hästi peenikesed. Jah, nad on siuksed, nad lihtsalt lähevad natuke kuivemaks ajaga. Kuivavad, aga neil ei teki siukest suurt muutust. Ja seda on ka, meil on ka tihti siuksed tumedamate silmadega, tumedamate juustega naised on pigem osad sellised. Ja siis on väikese kortsuline vananemistüüp. Need on tuleb hästi palju väikseid kortse. Need on siuksed hästi saledad, tihti baleriinid, tantsijad, modellid. Ja siis on muskliline vananemistüüp, see on enamus mehi
aga meil Eestis on paljudel meestel ka see deformatiivne, nad ka nagu paisuvad, noh, mingis osas ja siis on 70+ on eakas vananemistüüp, mis on siis see, kellel on kõikide vananemistüüpide need omadused nii-öelda, noh, kui siis kõik läheb. Ja siis need võivad olla kombineeritud ja sellisel juhul on mõlema vananemistüübi keerulised omadused, et see võib olla näiteks väikeste kortsudega tursele kalduv vananemistüüp, et seda on meil ka Eestis päris palju. Et noh, et sul on nagu see kortsu teema ja siis pluss sul on see paisumise teema. Ja noh, paisumine peaks just kortse vähendama nagu. Jah, aga kui sul on nagu mõlemad, siis noh, näiteks siis on tavaliselt see ala nagu läheb, näiteks tekib topeltnõug ja siis silma ümber on ikkagi pisikesed kortsud, on ju. Aga seda on hästi hea teada, sellepärast, et siis sa tead, et näiteks noh, mina tean, et mul on see väikese kortsu teema ka, et mul on ikkagi vaja osta korralikke kreeme, öömaske, et ma ei jäta neid kortsusid niimoodi, et tuleb ja siis hakkab siis ütleme noh, niimoodi kaevuma minu näkku, et üldiselt üldse ennast on hea tunda. Et ja meil on nagu raamatus on need vananemistüübid nagu välja toodud ja siis seal juures on ka need tehnikad või asjad, mida sa saad teha siis, mida see vananemistüüp saab teha, et kuidas nagu ennast aidata. Et see ei ole nagu see, et et ma olengi nii ja ma ei oska nagu... Jah, paljud ütlevad, aga see on minu tüpaaž, isegi kui sa ütled mõnele, et kuule, kui julged öelda. Ja siis sa saad vastu kohe näfaki, aga ma ei saa, miks sa mõnitad, on ju, see on minu, see ongi, see geneetiliselt ma olengi selline või sa ei tea tegelikult, mis haigused mul kõik on ja mida ma siin põen. Ma tahaks öelda, sellepärast sa põedki, et sa ei... Ja vaata, see on nagu inimesed panevad ennast ohvri rolli, aga et võta vastutus ja tegelikult on hästi palju asju, mida saab ära teha. Just. Võta vastutus juba seal kassa juures, mis sa endale, või seal poes, mis sa endale korvi laod. Ma vaatan küll vahetuvalt teise korvi sellise näoga ja siis vaatan talle otsa ja teen suured silmad. See on parim nagu. Et see võtab nii mõnegi saiaisu mõnele inimesele ära või šokolaadi isu. Et see on kummaline jah, et kuigi inimesed hästi palju kummardavad ilu, siis samas nad ei viitsi nagu, et see šokolaaditahvel või see kook kaalub selle üle. Ja siis et see lihtsam on kahetseda, kui siis midagi sellel puhul ette võtta nagu. Et see on ka hämmastav. Aga noh, kõigil meil on omad väiksed vead, mida teha. Absoluutselt. Aga me jõudsime sujuvalt toitumise juurde, et järsku puudutaks seda ka, et see on siin ka raamatus kirjas, eks ole. Et noh, mitte siin pikalt jaaritama hakata ja olla hästi konkreetne ja kiire, siis lihtsalt ühe korra tulistada ja öelda, et no mis on need asjad, seda on 100 korda räägitud, ütleme ühe korra veel, no loobuge millest 101%. On sellised asjad, mis no palun ära pane suu sisse. Vasta kukkel. Nii, ma ei ole nõus. Nii. Ja no kui ma nagu ütleks, et palun ära pane mulle suu sisse, siis need on kõik sellised täiesti nagu töödeldud toidud, mis ütleme, kui inimene, kes elas 100 aastat tagasi, nagu vaatab seda ja ta absoluutselt nagu ei saa aru, et noh, et see on toit. Mis asi see on? Ja neid asju on nagu päris palju. Kummikommid. Nii, kummikommid, töödeldud toit. Et kui toit ei näe välja nagu toit, siis see on kahtlane. Aga kus ta enam teab, milline päris toit välja näeb? No. Inimene ei tea ju, mina ei tea enam, mis on päris ja mis on teis. Aga seast lõigatud tükk on ikka seast no ikkagi läheb poodi ja saad aru, et näed, et see on tomat, see on liha. No aga tomat on ju täis meil ka igasuguseid kohutavaid pestitsiide ja mürke. Kurk vist kõige vähem üldse. Paksu koorega asjad, seal on kõige vähem mürki, sellepärast koor ei lase mürki läbi, vaat tark ütles. Ananas, banaani. Aga üks asi, mis ma tahan nagu ka öelda, et selle teemaga nagu ei tasuks ka väga nagu hulluks minna. Et kuskil on alati nagu see kuldne kesktee, et kui ma hakkan nagu mõtlema, et issand jumal, see on halb ja see on halb ja see on, ma ei saa seda kurki osta, sest siin on mingid pestitsiidid ja ma ei saa seda osta, sest seal on midagi nagu see. Et see on nagu jälle oma... No see on stress. Just, siis sa tekitad stressi ja mis see stress teeb. Ja siis on vaja rahusteid. Ja siis on nagu stress omakorda nagu vanandab. Et tuleb kasutada nagu talupoja mõistust ja
osta nagu toitu, mis näeb toidu moodi välja, loomulikult eelista alati kodumaist, mis on kohalik, tee endale selgeks, kus on mingid talunikud näiteks, osta taluniku käest või turul on mingisugune oma selline tädike, et sa tead, et see on, noh, tal ei ole võib-olla ökomärgist, aga ta on kuskil, kasvatab seal puhtas looduses, on ju. Oma sita peal. Et just. Vabandust. No näe natukene rohkem vaeva ühesõnaga, et nagu uurin. Et tuleb nagu mõelda nagu seda, et toit nagu sõna otseses mõttes on ikkagi meie kütus. Noh, sul on nagu mingi äge auto ja sa tahad seda nagu hoida, sa ei pane talle, sa ei segaveega või just, sa ei toidad seda autot mingisuguse jamaga, sest siis sa nagu tead, et ega ta väga, noh, ta läheb katki lihtsalt. Ja sama on inimesega, et toit on nagu meie, isegi mitte ainult kütus, see on meie ehitusmaterjal. Et põhimõtteliselt kõik, mis me sööme, üks ühele, selleks me muutume. Kui ma söön kommi, siis ma olen magus nagu komm. Kui ma söön vastlakooklid, siis ma olen serav nagu vahukoor. Mina olen kogu aeg nii mõelnud. Kui ma joon punast veini, siis mul on põsed punased. Kui ma joon šampanjat, siis ma olen energiline ja särav. Ja tegelikult seal on mingi oma tõetera sees, et mõtlemisest loeb tegelikult hästi palju. Et kui ma söön selle mingi magusa asja, mõtlen, et see on minule nii halb, mul on tohutu süütunne, nüüd ma kohe paisun, et see on see mõttejõud ka, noh, ja siis ongi see reaalsus. Aga kui sa tahad süüa seda mega head, sa lähed külla, keegi pakub, sul on ise teinud oma kätega, mingi mega tore koogikene, no, söö ja naudi täiega ja mõtlegi niimoodi, et see ma olen palju magusam peale seda kooki. Ei, seda ma olen kasutanud, seda meetodit. Aga ütleme nüüd selle ikkagi ära, need ei-eid olid siis need töödeldud asjad, siis kas siis süsivesikud on ikkagi, ütleme valge sai ja need on ikka täiesti ikka suhkur, eks ole? No ütleme, et need ei ole head tõesti. Kõik need sellised kas kartul on halb või hea? Kartul ei ole halb. Kartul on täitsa okei. Makaron, mida meil soovitatakse varuda kodudesse hunnikusse, äkki tuleb mingi kriisiolukord. Ma mõtlen alati, et kui tuleb kriisiolukord, kas ma hakkan neid kuivalt krõbistama või kriisiolukorras ei ole ju meil elektrit, millega neid keeta. Hoiad suus nii kaua, kuni läheb tehnet. Ja kuhu ma pärast need kõik kuivanud makaronid pärast topin, Eesti inimene, ratsionaalne, no sööme ikka perega need makaronid kõik ära pärast ja sööme terve suve läbi ka, isegi kui on värskeid asju. Me ju varusime, ühesõnaga, et selles suhtes no. Aga et on siis see suhkur, kas soolaga oli ka siin hirmus mürgel, et valge surm ja nii edasi? Soola ma soovitan osta Himaalaja soola. Näiteks või meresoola, sest seal on hästi palju mineraale, et kui see tavaline valge soon on nagu puhtalt see üks aine, mis tõesti tõstabki seda vererõhku üles, et Himaalaja sool. Selge. Nii. Ja suhkur jah, selles mõttes, et valge suhkur ikkagi jätke ära. Just, jätke ära, jah, see ei ole hea. Pole vaja. Aga meega oli ka siin ilge möll nüüd käis, eks ole, see oli kurb, seda oli kurb kuulata, aga ma arvan lihtsalt, et see johtub sellest, et mesi on meil ära solgitud, nagu kõik paljud asjadki, et me ei või kindlad olla, et ta on puhas. Et ma arvan, et kui ma lähen maale ikkagi ja võtan sealt puuõõnest seda mesilase mett, kraban, siis ta on puhas, midagi pole teha. Aga mis on nagu need kõige jessimad, meil on saateaeg, kus juures teate läbi või, nagu 15 minutit oleks nii palju on rääkida. Et mis need on eriti toiduained, et no tõesti, neid igas asendis mitte midagi ei juhtu. Kas sellised on ka olemas? Jaa, tegelikult teadlaste sõnul kõige toitaine rikkamad toidud on siis, ma võib-olla neid kõiki nagu kohe laksi ei mäleta, aga on näiteks organid. Süda, maks, neerud. Täpselt mingid sellised. Soolikad. See mulle meeldib ja ma olen suur maksas. Siis näiteks
oyster, kas ta on Eesti? Auster, jah. Okei, sobib. Ja mega palju mineraalaineid, kõike täielik toitainete pomm. Siis mikrovõrsed, pange igast võrsed kasvama. Absoluutselt nõus. Siis, mis seal veel oli? No ütleme... Midagi hapendatud asjad. Just, täpselt. Hapendatud asjad, kõik kimchi, sellised hapukapsas, võid teha mis iganes tegelikult hapendada. Värskelt hapendatud kurk on ju, kõik sellised asjad. Ja, kõik. Ja tuleb palju vett juua. Absoluutli. Paned natukene mineraalaineid näiteks sinna sisse. Siis muna on hästi hea. Toitainerikas. Rukola. Et seda kale ja spinatit ma isegi nii väga ei soovita, sest nad on hästi oksalaadi rikkad. Mis asi see on veel? Okse? Oksalaat. Et see on, ütleme, et mõnedele inimestele see ei tekita nagu probleeme. Aga mõnedel on hästi nagu, nad on nagu eriti tundlikud sellele ja siis tulevad need igasugused need sapikivid ja sellised... Kale on hästi palju seda. Ja siis teine oli spinat. Spinatis ka. Aga spinat värske või siis vaata osa on töödeldud spinat, mis on tehtud nagu keedetud ja maitsestatud hästi mõlemad siis? Selles mõttes, et kui sa sööd mõistlikkuse piirides, et siis on nagu okei. Aga siin need soovitused tõesti, et kus nagu need kaledest tehakse mingid smuutisid absoluutselt iga jumala päev ja nii edasi, et see on juba siis natuke nagu liiast. Okei, väga, see on midagi uut. Ja tegelikult toitumises nagu ongi niimoodi, et sellist nagu toitumisnõuannet, mis sobiks absoluutselt kõigile, ei ole olemas. Et siin on hästi oluline, kuula oma keha, kuidas sa tunned peale toitu, mis su enesetunne, kas sa oled väsinud, kas sa oled nagu energiline, kas sul on, tekivad mingid tohutud puhitused. Sellest saab kohe aru. Ja, või gaasid, eks ju, või mingisugused, mis iganes. Ja siis selle järgi nagu valid need asjad. Ja on nagu inimesi, kellel tõesti, et ongi, nad ei saa piimatooteid süüa või neil on gluteenitalumatus, et sellistel puhkudel loomulikult tuleb täiesti nagu välistada, eks ju, see gluteen ja piimatooted, aga kui sul ei ole nagu neid talumatusi, siis ei ole nagu otsest põhjust nagu vältida mitte ühtegi nagu toiduainegruppi. Aga samas ei saa ka panna ühe rauaga, eks ole, öelda, et piim, nagu meil on mingid, propageeritakse vahepeal, piim on õudselt kasulik, piimatooted, nüüd kõik tarbige. Ja kõige õudsem on minu jaoks see ikkagi, et kui sul lasteaed, kool, kõik panevad ühe rauaga ja sa pead nagu, kõik peavad siis tarbima samasuguseid asju. Ja ma olen alles täna aru saanud, et on tõesti osa inimesi, kes ei suuda, ei saagi, neil organism ei võta vastu näiteks rohelisi asju. Absoluutselt. Ja mina olen jauranud ja öelnud, kas sa oled loll, miks sa ei söö tervislikult, ja inimene ise päriselt tunneb, ja siis ma lõpuks näen ka, et tal hakkab see vastu, ehk siis tema organism tahabki võib-olla liha, puhast liha. Absoluutselt, et neid trende on nii palju nagu läbi käinud, et ta nagu see, et sööge ainult puuvilju näiteks, mis on tegelikult puhas suhkur. Et keha nagu töötleb selle nagu puhtaks suhkruks. Või siis, et see toortoitumine on ju. Ma ütlen kohe ära, et ma olen ise kõik need faasid läbi teinud. Ma olen olnud aastaid toortoitlane, ma olen olnud aastaid taimetoitlane, ma olen aastaid olnud kõik asjad. Vist absoluutselt kõik asjad. Ja jõudnud lõpuks siis nagu selleni, et sulle sobib. Et ma söön nagu kõike, ma olen teadlik toituja, aga ma ei välista nagu mitte midagi. Mida me rõõmustavat nüüd lõpetuseks ütleme? Sööge kõiki ja mitte midagi. Kas see vastab tõele, et peale 40. eluaastat ei ole mõtet enam süüa? See oli nüüd öeldud nagu kompakselt. Selles mõttes pole mõtet enam süüa eriti, et söö täpselt nii palju, kui sul on toimimiseks vaja.
et siis sa muus osas sa hakkad ju tegelikult seda. Aga söö teadlikult ja söö nagu toitainerikas toitu, sest tihti meil need isud tekivad nagu sellest, et me sööme nagu asju, mis ei paku tegelikult kõiki neid vitamiine, mineraale, mis iganes meil kehal vaja on. Ja siis on kogu aeg nagu selline nagu näljatunne, et nagu tahaks veel, aga tegelikult see ei ole nagu see, et sul on kõht tühi, vaid see, et sul tegelikult on puudu teatud nagu toitainetest. Ja siis muidugi see emotsionaalne faktor ka nagu seal juures. Et kui sa tahad väga palju süüa, mida sa sellega tegelikult nagu kompenseerid? Et siit me jõuame nagu selle emotsioonide vabastamise olulisuseni. Okei. Kas sa tahad ka veel midagi lõpetuseks küsida? Ei, selles mõttes ma ei taha. Teil on muidugi siin hästi lõpus on veel natuke sellisest mõtlemisest ka, et see mõtlemine on ka väga oluline ja sellest me juba rääkisime ka, et mõtle, et see on sul väga tore, see koogitükk ja oled ise pärast mõtle, et see on vein ja joosed ja sa jääd purju. Me oleme neid katseid teinud siin ju saates. See on eraldi teema nüüd, vabandust, vaadake eelmiseid saate, kuidas veest veini teha. See on jäsuke enesearmastuse teema, et sa investeerid endasse, sa tegeled endaga, sa võtad aega iga päev. Et kõige parema tulemuse annab kindlasti see, kui ise endaga ka iga päev tegeleda, ükskõik mis spetsialistide juures sa käid. Seda ei asenda mitte miski. Aga enda tuleb vastutus võtta. Hommikul, õhtul, keskpäeval, kui palju on vaja teha endaga? See muutub elustiiliks. See ei ole nagu see, et oh my god, nüüd ma pean jälle tegema midagi. Et see tegelikult ongi nagu elustiil. See ei ole nagu see, et ma ühe korra teen mingisuguse dieedi või ühe korra teen mingi selle või selle, et see on selline nagu igapäevane. Et sa sööd kogu aeg vaatad, mis sa sööd, iga hommik teed natuke midagi. Ja varieerid, kui sa oskad teha, mõni päev teed teipingut, mõni päev teed näokuppusid, mõni päev masseerid. Et selles mõttes see varieerimine on hästi hea. Keha armastab seda, koed võtavad erinevaid asendeid, reageerivad. Ja. See on ka väga hea point. Ja, mulle ka. Et sa ei jää ühte asja kinni nagu. Ja, et muidu sa võib-olla tekitadki sellise natuke sellise tüüpnäo, mis on ka nende süstide probleem, et nad lähevad nagu ühte suunda. Et just, et sa nagu enda, sest et meil on vaja nii lõdvestada, ütleme lõdvestamine on see igavene nooruslikkus. Kui me oleme täiesti lõdvestunud, näiteks Pariisis ma näen päris palju inimesi, kes on 50-60 ja nad tõesti näevad 20 aastat nooremad välja ja nad on hästi chillid. Ükskõik, mis elu nad elavad, mis tööd nad teevad, nad võivad olla mingid tippärimehed. Nad on lõdvestunud. Nad suudavad olla nagu nad ei... Paluks mulle lõdvestumise tabletti. et see on kindlasti üks oluline asi ka, mida me peame oma keha ja näoga tegelema. On see lõdvestamine ja siis on see üldine selline kas muutmine või tõstmine. Et kuna eestlasel on üldiselt minu arust väga ilusad geenid, mis on nagu äge, siis tegelikult me ei vaja nagu isegi nii palju, me seda muutmist nii palju ei vaja. See on hea, et me vajame hoidmist, lõdvestumist ja tegelemist. Ma sain küll targemuks, ma tean, kuidas sinu. Jaa, muidugi. Varsti, paari aasta pärast näeme uuesti, siis vaatame üle, kes on kõige parem lõdvestamine. Aitäh teile, Mari-Agnes ja mul on nii kahju, et me ei jõudnud rääkida sinu Pariisi elust, mis oli ka väga põnev. Aga guugeldage inimesed, siin on väga põneva taustaga või ma panen selle meie artikli juurde natukene sinu taustainfot, mitte et sinul ei oleks põnev, aga vaata meil see Pariis, et seal umbes, et kõik naised, mul mingid sutsakad on meeles, et nad on kõik kaaluvad 50 kilo. Nad käivad riides hästi nagu, selles mõttes sophisticated, et ei ole midagi üle pakutud, kõik on selline lihtne. Ühesõnaga, ma panen juurde kõik siia natukene taustaga, et see on ka hästi põnev teema. Kahju, et me sellest ei jõudnud rääkida, aga kõigest ei jõuagi alati rääkida, aga me jõudsime, kes nüüd poole pealt hakkasid vaatama, siis just see ilusüstide teema oli hästi huvitav minu jaoks, et te julgesite sellest avameelselt rääkida. Ja siis tulime selle skandaalse teipimise juurde ka. Nii tore, et see on nii kasulik ja põnev samas ja nagu natukene
lapsena tunned ennast ka, et lõikad ja kleebid ja liimid ja ühesõnaga tehke oma elu ise selliseks mõnusaks ja ärge põdege liiga palju ja lõdvesti. Nautige, hakkame nautima. Ükskordki enne surma. Aitäh teile! Aitäh! Aitäh teile ka, vaatajad!